mwancho murigereria okisi ya farm digital ne biro binene ningo kwaregania togendere no mugano obwo mosike Naomi Bosire obaire omusio wetere certificate y'uburandia ya chiete asege kekienge na gutumeka kisamino bongaini tiyo toramanyo mugano yebono kogenderera gwiru awekera abo musio bwe NGO kikiagenderera karibu sana mwancho murigereria chenkoro kwa msiduduzi bono karatiga kwa beru musio gutume koro bongaini sana ninyo rero rikuwa bachitaka besa karigake kanyora gatari muino bono ngaigwa ikeire bono na beru musio na ebese dona yaretire muna yareta na korireki na chire ground muna nagende ground na korire gas yes ebese ye round intangani ya korireki yasokire na korire gas yagutukira yes kire yagutuka utagete round yende karike report round yende gakora igacha wone round yende yache cho inyore kire njete gokora siasa yani madeni nare ne inikaite yengo akabese take na akabese gero jigosera inchigo rendo no itabo gosera kieni yake nyuambe ke no ne pikipiki ga ne pikipiki nare go campaign bono one rende ka happen na nyore from the second dispatchment yes na akanira amaden na bogorete yekombe na ngusire stima ya kwa were debt free na be debt free na ngusire stima bone mat wo ya mesire talia amo chingo te bo mesire na ngusire before eriga na ewe gasi nkoira ni mae gasi nini eri na ewe gasi ne kanisa nanda na bugori loan kire na bugori loan na tebe tinkonya kuoma boiri tinkonya kurigike busi kanda ngaimuke loan ngakire nyumba ya ni plaster kayechwata ngayechwatira ngayerosia bono indi bono no bugambi no bwanyorete indi ono rinde second department ya chire na kore savings na bichankonyire wakana amaden na inde na wata amaden je school yes ekogara by then bono ne igitenka ira abana bani boarding school bono ngakora kibiko buchejire bona abana tiga baragenda ke bono nkaga igarende no roche banya kogenda tingiyo oseri kunini ana rinde na abatumire wachire boarding school yes of which basomete to miaka mekeigo bakera ni public gokorera mutemororo rinde yes bono yaikire 2015 na tabire yaya certificate imbwate ne ya form 4 certificate indi mbwate ne ya theology oborandi inyoma yane yatwari problem muchando no limoke bono ika nise iga because najire kubate iban solve muchando they are not even ready nakibono ngokora kara ditangani 20 elibone kunma ya muno differences ichire bono na ngatbwatu katindi ko genda kanisa bono ngosabera nyumba bono bono litukeri monka imuka nkaunga ne gento ketekeri to ya time yane crusade nire ya ringe ngina bone ga gusina ringe iga itiro yes kire na ndororo nganda nkarigyo morisia ngamateyo mayetente indi batisere ndete ko batiso iliya kabiri kwali toire bo yani nyiwote ndi toyete age tobe kuli bono nganda agande yae next sabate ntokorete ntokabate batisa kese nimbwanyi nimanyeta machiko wocha changa chindabone nani ninkalige yange ndabungaza ka kurunyamba mwane tinje tu wasakara roche njenga sokangaje ule tayari kurwa nde tayari kurwa ngasanso letu ke yane ngagenda maitana bana jete ngabatiso ngendo kyo kumi egento na roche kyo kumi during nye batiso yane Didi abantu bakonya kwebangusa maje tuki nje tuki anete kunete maje utaigeti wime kabisa imeiganka yani lakini inkaigwe gento giteime yani that nabeire okaguswa nabeire relieved kurwagu I got some challenges kurubona wege sina ruling wachite gukora gagu I know muntu trained ngwari guchata kwega ngabatanjiti ndigirete mirimo emirimo nyere nga ninyenyore ikire nyasaye anjire bwanjire ngaira ne school ngaira ne school ya college bono gukora social work and community development ngachakira certificate
kena chakira certificate ngakora certificate ngaita nganyore credit ekangine bongaenda module 2 Yes. bono e diploma Right. woni kire nakora ngaro nganyore credit ngaenda module 3 bono ekangine bo nganya kupanda wika bono igamu in the university bono ngokora public administration my first degree. Okay. Wonderful. Bono ikabono ekire yagenderere igo bono 2017 yaikire 2017 mna yaikire nkali the party secretary ya PDP. Yes, tugaikaransa ngamuteye haya ntagite before this kurumaega bono naba mpaki treasurer ya TNA serikali ya Jubilee. I was among the team yoka yerosia utatiga bono intwakonyora turinsa abantu mbale igoraria bono lakini mbamayetinga abantu abaturinsa ganito nabamana takorataki bono onye kwinyurete ngakigete Jubilee na URP chigo chama in Kasarani. I remember that. I was among the team ya rwete gusia no alinge Kasarani bono ikireje ikeraga gu naranga bono because I was a Jubilee member ona linalige party secretary tugaikaransa na before ndara alige party secretary yega tugaikaransa na yes kire na amuriya tugaikaransa na tugakwana ngamo PDP. Yes. Okay. Ngamo tebinte tukuru Jubilee njiche party People's Democratic Party. yes kire na achire but I have a condition. Yes. I want a nomination. Yani tinje tukuna kuibata. I went straight to the point. Yes. Ngamatana nomination intagete miaka ya netinda iki 35 njembeke yute muino Ndote moina ali. Ndote moina ali ase yute because he has gender top up ni manya tenga competition nenye nene ayembeke muino gali bono na igure company ya construction. Yes. Bono na wini tender kisi yoko agache washroom bono some savings kurwalia na my dad oigurere biashara bono mwana gago join form 1 igo na nda sare ongachi bas na irero mwana sugu oinyoro yo nde class 8 agaroteki ali na erengo korale igo naga ni iri agende school ngakira ekere nakira ngama akangale na chibasa ngairero mwana school ngakura bono chikampeni chiali nisabete nomination Ali musaja mwatiganete bono ngesa akuna kogenda ugocha lakini tora bwato kapi bono nande tinda bwato kapi manya nole mere dia bono ngocha ali na chate ngakura kere ikera ikamanya kubwata bono igasitement igasoka Lita lia ondi achita lia nomination. Ndi achite. Kere yasoka. Wabata shortlisted. Mulisi akachakarate gali. Alante yai. Akandukire mutarajiwa. Mutarajiwa swa mutu wagu. Itukari mona bo muga. Amutayimbi jamuno. Rina swa mutu nyikana situna tukunya buja. Musubati twaza mutanere college umwikoyo. Kunga kiresi nkurukirinyaga. Alante mheshimiwa sister yangu. Bono nchibono ngaseka ngaita ngamaino bushime boli bwa 20 ngamonte congratulations nimeona jina lako kama boli what Ibiri gazette bono ko city yasoka in the afternoon cyari ngasati raji ko yekera chetebanye kera akeiga ebyombe bigoro chetokonya kwa namusibati ndoko ngakira kuru wajira anda dadangu hongera sana hata mimi nimepata ngata yede babike gali asema abantu bona mbali maye bako tubyonjokira ake abantu bako boli nganinki ngo batayinukire bago ikango batayi mulisa saba masaba ali kanyubusa nyasawa korere bikone nanyore nisho tugasebera njira ona kitogocha togoika kwende suneka mulisi nero tukureta chisoda ntibono nsoda itinye wete kuyenyi mawako beka ngataya bangina bali anya mawako beko akimba kanyumba tobeka marunse ngina nerinya saimbi yama maana tukachamba kanyumba tukabeka marunse ngina nerinya saimbi yama ayaga koraki ayaga bono ngachaka gwakira rende abayiri bane
Gitang'ani kabisa omonto ng'akirete n'omogakoina ande mpaka riria keratari ngo nkamwakera ngamotera mwe nya sawa toseseneri kobori minki omotera nanyorera obogambe ai gombo yatakwane tikende ai gombo nkabori nakora magoso gusa ngairana ngakira mama gakimana nembe yamu ngakira tata ngakirinda abantu bane tugakora mugaga tugiye gusasoka ngakero kende kwanyorera gento kingencho kiraje gokonye familia era from the word go yes ono rende ririe twabeta soni no mutenyi okianda ono tugochikosa omutenyi 10 okogoro kunandi kugachaka muna wachagite last time amde ninyugweto kogoro bobe ono ntwaganiri twende Kisumu or women MCS ngataba yatingo nyara kogenda tiganda iteranya gitari bantebi what's the problem ngaenda oasis ubuyanganya riyo topetition akankorera screening kiregento agante yayo riruo karo muchanda no korete kinororo wano tumia crutches ambori gakigo bono nabanare mara igante yayo tari pale meru tumia crutches egera chipuru ikwerende yo the weight te yakero chiko balance wano nganya kurigire ndo buri masagari nganya rubobo gutangaso ari rirene jitenga kana chibasa iri bono no gwate nibo bona na iru elon kachanga kinabo lero ngaguro bori ngareta materials ngaumura ngobole mobo ngakanete on crutches but chibiche chinere tu atitega igora ande na mete gosengocha kuikira ya ingi when I was on crutches kirana kana rende ngachaka kwagacha plan yega ni wancheta so mwenjine kamatende tonjore nyombere kana hiyo kiraswa se computer ambo inabote exactly unayenga matebi akayanjorera rende kiranjorera rende nyombe gachaka kwagacha ande ngirete ngorambure birengera ingakibono nagachire mbuye ntari konyora sinko correct sinkorima ande ngirete nganyara ndi gaiga bona se mutawo murario minacha anyara sinkorima tani mugondo manyara nko ande nganyara tangase kataba nyasa turi nyasa kagora ona nombe kitama top nombe kitebituma ngano muri njindagera tindi kogora ya numuna bana bituma byachete 200 njindagera tindi kogora bona bwo akorera gasyo MCA ku 2017 bakabona umwaka naro bostay tayo yongese nabona na ntaye tukokweresa bona igachiga ikera 2021 last year mumurumu aba mone nagakwa opo ikerakwa amatensema akang'akeresi onde yaya twanyorera matanga ndamotebana gaki aino mwanate nkagagu rano kandemba tete kante eri bona nate ungochiro nyomire mukungu mwa ogotigire kubwate nibo naende bona anda ino murabu kwate ba amin nando ogotigire bagenibo ono gaki nikamana amin ono chiro nyoro musubati oyibaringe gokora nera gwigas omuirire rende bona njena arete report tolerorera tinderorera oinyore nkaga ari rende oroche future rende gotenga kitiga plan my future tena rusete bonjari ganga ngasimeka no nayo musuko ya no nabora ku abire mite nasimekete wana ngotebu ngaya yo maito onyo mira na onyo no kwa mwagachi chuma ite bono renda mwagachire kurwa tete bwati nibo iro ndilo swali tali ngatabwati nibo pesa alikuwa na kazi lakini kuchireta nyomba mochibangere tata iko spend yaso it was not 1+1 there are several reasons tiragere umusacha nyomu mukungu okabere point number 1 mukungu anyatari kubyara point number 2 abakusimba igene tabana abamura mukungu anyobwata abana kinyaruka boka point number 3 mukungu abamorogi point number 4 mukungu abamutayayi oendo basa kuoye eri agotegereta abana kwanda kuoye nando bera matuka beroga ya none kinyona boka gotanga ki
Kenda to muntu agogutisiberia ya. One out of this. What made you ukaimoki that decision? Because nje wako genda butambo asokonyora nongora tiki. No ndi ngwanya gutonyora ngana imukiwa na iriru nyaribali na iriru sigisi na iriru wapi lakini no konyora indebwa mwane. Nekera go jotane konyoronde. Na ndekero go ngwanya konyora nonye gotie sungira. Wose socks. Iyo tebe ngaki ekora muna bone eri ajete tante betungo busenga ituko getagoje. Turaringa kunywa chai mugaswe mambiga. Umuntu igore gite akike just odi. Igo wanoroje to kenga nore ncherende ngisina boko konyara kwebwate. Ogo tabana nawe. Ono asa umuchando nururi. Ngamutebi mbiyamana. Ndokirerira ya. Tato yorigo. Namanyite. Igentu yuka nanu borezi. Kera ringa kyoko soka kurwa nigo goteba ninchengo goseri. Be open and sincere. Nana ko goseri. And madam utagutigana mangana y'abantu. No. Because ninda getebone siekere ebintu ebiga bimanyekane. Because to gogenda nandi kwirana. Narosire. Ngo ikora watawe na office na. Abokorosa. Ari umungina achete. Aganta ibaba. Baki enyombe rinda gito umunsi keri kururugorari. Ngambuburi ngajota kita yagacho aganta ibeko bugatega tu mu muramo kogoti no bwino. Ngamatebi yaya what you do. Chora asamu. Onye mu muramo kogoti tukwagachiro. Onye no buri mu bwito twagacha kata kwanza mbikiro buri mu bwino. Because mungino yege kira ruarire there before I was the one who was taking charge. And then biko buri mu bwino. Kamata isawa na iguri. Ngacha ngachake process yako garanga tinga gachite. Wantro chirendo yochire. Wano yende muna ntagachite ngachake process nto ngira matafari nginyi mukeri chinyombe chibererimo. Minto yo momongina. Momongina mbegete in mind bada bachekoro bayana bakoraki. Ikere twarura dire twasoire minto abana baswararia momongina bara. Tukasoka rende kire twasoka twachire konesi chigasi mwako yakachake beke bande nebeke bana ngamutema tibiashara mbio bire iguru without ID. Tukairana after 1 week tukairana kire twirana ari tuigetenka nkarore bikone. But yote ni sawa. Nkie kwa rochali. Nkarore bikone because kire tuigetenka mongina kitoko mukwani taitabiti mongina akabe wild animal. Mwamwagachirire. Yari nturamwagachira. Nandi kabe ipati ndatebengi yagusembe ekora matafari nkuri kurunyambari. Customer na akireta agante ebimburere nyinge tigara akoraki era irangora naryo oicha matafari aronaro. Bono ngamaya kubata ngaruwa ronga karaki kire twaika rumongina kaburi moche koye bibande mombo bono nganyara umongina bono ubungire mwane bono mente nandi keburi echo konya abikire keburi kende mwane yega senga kubikire keburi kende bono biburi bibe bono maitengo stuka Ndakutagetio kesi bono gakikire wasikire ugoro chinotakeira bono maitengo stuka otiuni wake bono kuburi for real. Mugakonda kumatanga kimongina igora chinyombe echo oyo gusiekera siko nero kwagachite no mugambi uri 2021 ya mwezi nominated MCA agataga ngambaka ryo kali mweshimo gatenda itibuga wada ijimbunje njiro ingakira njema ndindi kumuira nerikende kumumurujo kabiri na twalenge naye muruga ngengi mo gusiekera minto wangu boy kwani namagosa tuacha chini mama tete tu bayigore kanya muri gendo kega kora kana boniga imanya saa 9 yamubasa amanyete akego mwana yakayigora munayigora akatuma umwana gitse ture chinyomba ibere bone nture nyomba yanene nainde akatuma umwana guciya nyomba yanka kanda karangira mugakure ngora rorinde mumanye n'umuki mugakoyo guciko hani hayo okunganya kuruka igotika mu muromi noreire gari bumbera oyo kumuburi umuntu gakure ngingo berera ge kurenda chimbere
onye mukae ochie inche bono ni kwani ni vibaya kenera nitase familia yani oibano musacho kubona makosa iko wapi ekenera nete ase familia na umingesi no momino makosa nga yakorate nga makosa je bono ngirete mbaligirete ogachanga ke kwegerirwa bono rinde ngachanga ke ngakimwaga no chibona hale nsemo yani mwancho muligereria okisi FM Digital TV namangana makongu sana na kero kende ekerole moyo buno muntu nabere buya kwega kirasi nyasaye na kero kende kumusaba kirengaki elinde akworokererie nekero kwenyorire moyo no mubiro ore buronge mwakire nyasaye mbi musubati Naomi Bosire uyo eteire mireme menge lakini mireme yo atare konyoro mulembe akanyora bakeni bo kutachi koruru yabweni basenga nchiyeme cyanda ariko bakagwetera lakini finally nyasaye agotebanga omororekaneirie elinde bono ari buya unakorekana bono tiga tuakembia mono sana madam Naomi asenga nchiyo kwerwa na gosiboka gotomugano na intura batoko soberanga nyasaye tiagendera gosenia ogokoleira manene ayo twarorire rikero twakonyorere kore buya nekere kenenga gweteira ayo no abatukugena nga nyasaye moya ari nane ngokonyara abantu bayikolengana natagete korende nabora nyolenga kende ngera atagete abantu bomanye gwetera asuri ni kweli twakire mbia mono sana kero turanyali baganto gutare na ndichinga kichinde asinga nchiyo kumenya kyogenderete na kero kende nabo turagendera umugano yo kurwa stwa yotigera litiko lyale namaina twakire mbia mono sana asanteni sana mbia mono kiguma all right umwancho muriria okisi FM Digital TV gwikira buno tugukorera umugano ya siri tukuria rero egentongo tebangalinga Erwanerere Banto Ntwa'Anchaini nabera tokingolio kumuroko musani o nabara gonchokere abe omubiso ime na muntu tali omubibuna omubiso musani nyura Judas nigarengo musani o Yesu kinda baonchokete naende agakora ibintu bitarenge bironge onyebetero aligeti kumukana Yesu nyuma ataracha kumanya ibintu bino bikogenda igoto kusabanga waswasi channel yetu ya Kisi FM Digital TV o subscribe o share na boy ko like ndeto kine asubu kama karato kende to gwasyo meganeye na kero kende gokomo yuri utagete gokomo yo wikabwe Erwanerere kibuna butambe nkoro kwa MC Dudus.